Dai hpawt gaw, Galati laika daw kaba 2 kaji 11 kaw na 16 laman rawng ai mungga hpe jawm n-gun la ga. Galati laika daw kaba 2:16 hpe hti na nngai. Masha gaw jep ai tara a magam bungli hte n rai, Hkristu Yesu a makam masham hta sha dinghpring lu la ai gaw, anhte chye ga ai majaw, jep ai tara a magam bungli hte n rai, htam ai hte anhte dinghpring lu u ga. Anhte pyi Hkristu Yesu hta kamsham saga, kaning rai nme law, magam bungli hte kadai mung dinghpring ai kaw n du lu ma ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Dai hpawt jawm myit na ga baw gaw, Hkristu Yesu a makam masham hta sha dinghpring lu ai, ngu ai re. Jep ai tara mung magam bungli hpe hkan shachyut shaja ai majaw, kadai mung dinghpring ai kaw n du lu ai lam, kasa Pawlu ndai chyum ga hta aja awa shadum jahprang sharin ya nga ai. Kasa Pawlu shi nan mung jep ai tara a magam bungli hpe myit lawm hkum lawm shakut shaja lai wa sai rai tim, dai shakut shaja ai lam gaw Madu Yesu Hkristu hpe jahpoi jahpyak ai lam, Yesu Hkristu hpe hkrum ai shaloi, shi a shakut shaja ai lam gaw kaman di la rai mat ai hta n-ga, dinghpring ai lam hpe jahten sharun ai lam re ai ngu hpe, shi asan sha hkawn hkrang mat ai. Yesu a hkumhkrang ngu ai hpung hpe zingri shut kau ai majaw, shi hkum shi yubak kaba htum ai wa ngu na, mu mada la mat ai re. Jep ai tara a amu hkan shachyut magang, Yesu Hkristu a makam masham hte nhtan shai magang, dinghpring ai ngu hte tsan gang magang, rai mat wa ai re. Ndai hpe asan sha mu mada ai kasa Pawlu gaw, jep ai tara a magam bungli amu kau da na, Yesu Hkristu a makam masham hta asan sha hkan mat wa ai re. Ya, shanhte kasa ni Antioki mare kaw jawm nna du nga ai shaloi e, Pawlu hte Barnaba ni yawng, maigan ni hte rau lu rau sha na nga nga ma ai re. Rai timung, jep ai tara hkan ai, matu gadoi hkam ai Yuda ni du wa jang, dai ni hpe hkrit nna Pawlu hte Barnaba mung lawm rai nna, nkau mi gaw maigan ni hte rau lu rau sha ai lam n galaw mat ma ai. Dai majaw gaw, Pawlu gaw Petru hpe du hkra daru kau ai. Dai zawn re ai amu gaw maigan ni hpe jep ai tara bai hkan shangun ai lam, sawt ai lam, hpyi hpun ai lam re ngu na daru kau wu ai. Yesu Hkristu a makam masham lam hta asan sha ngang ngang tsap na lam shading sharai wu ai. Ya, dai ni mung anhte Hkristan ni myit dum ra ai lam langai, Yesu Hkristu a makam masham lam a marang e sha, hkye hkrang la hkrum ga ai hpe myit mu myit hkut kamsham asak hkrung ra ai. Ndai lam sha chyeju wunli hpring ai hkrun lam rai nga ai. Lahkawng, Yesu Hkristu a makam masham hta hpa kaga jat bang la n ra sai, lit shali hkat n ra sai. Madu Yesu a jaw e lawt lu ai ni tai saga ai, lawt lu ai chyeju dum ai asak hkrung lam hta anhte manu shadan ra ga ai. Masum, Hpung ngu ai Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe shai wa shangun ai, bra wa shangun ai, dawhka wa shangun ai lam ni, shatan nhkan lam ni, n galaw ging ai lam hpe myit dum ra ai. Dai lam gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe hpya ai lam, shatan nhkan galaw ai lam, shai wa shangun ai, bra wa shangun ai lam re ai hpe myit dum nna anhte asak hkrung ga law. Simsa ai myit dik lam, mungkan hta ngai tam, galoi she mu na nhtoi san ai chyinghka. Myit ni yawng hkyi ba mat sai, shawng lam hpe ngai n mu sai, lam hkawm nga ninglen ngai lam tam n mu sai. Madu a man hta ngai hpyi na n ging sai, nye mara ni hti mung n tang sai. Nye a shut mara yawng hpe